joto tibra sano hambai ani mung pohor Tripura ani para hingke Kondasora Rosiabari MK para ani para hingke ang tini video khaimani karon gawa haise ang Bangalore 29 তারিখে Bangalore phaio gai 10 din dore ani kam cholikha bin pore ani ka bodong thangwe ang tabo bahai birmana kalaija kapal haniani karone ang nogo bo bahai kam khaya sung mai masaya ang oro phai bo bahai kitabo 2-3 din dore mai masaya bathroom ni tui lungin ma tongo ani nogni nogo borang ke boro honai kre binle bini ama baba sora ro hore joton thangwe ang thangmani karon ang tini obahai ki ma tongna kalaikha ang tini buini kono police ni thani ko help mania thangka sanna thangka buna naijago obai boro baire ni boro corona virus ni obai ke khaijago gang ani dol Nepal tongmani bobo thangka tabo boro thangka saimia bo gai ang tabo saichono buini roma samni boro buini boro boima tong tabo maima se tabo dore 5 din dore ang tabo maima se salo phaisa ma sana ta ani kono ek taga bo kwrui Abani ba anti prasaro na sana musugo noro ane kisa hello khaimakai noro ane kisa saijo khaimakai noro thani ang nakar musano ang borang kuisa tongkha nogo thangma kamu nogo thangna bani tawo thangmaya obahe birman klaija noro kisa hel khaimakai belek hisana jotona hambai